Anam, babam, eki apam, beş dene işte ağalarım. Men eñ ufağım. Nemse kelgende babam cenkke ketken edi. Biz köye nemse kelgende biz ketkenmiz dağa. Anda yağmur, ne, bir afta dağa olğanmız. Men pek ağlar ekenim. Da meni qaldırıp ketmege de istediler, öyle yapraqlarnen qapatıp, ağır mesele olğan soñ. Soñ bu pek ağlay, a bu nemseler ağlay, işitip de kelmesinler dep, Meni alıp qaytqanlar köye. Yol devamında, ebet, aytqanlarına köre, işte, qıyınçılıq oldı. Ana, vaqıtına toqtamazdılar, toqtatmazdılar vagonları, meselâ. Ana, o vagonlarçı olmaycaq aşama öyle neler bere ekenler, men işte aytqanlarına köre. Pek ağır polojeniye edi vagonlarçı. Adamlar çoq edi, ölgen adamlar da olur eken. Soñ ölgen adamlarnı çıqarıp, vagondan çıqarıp bıraqqanlar. Anda barğan soñ, Özbekistanğa, bir yıl, ekinci yılı eki apam keçindi, i anam keçindi, 46 senesi birinci dekabrde keçindiler. A bu işte hastalıqtan, açlıqtan degen kibi. Ana men daje olarnıñ nelerinde, sıfatlarında aqlıma qalmadı. Neçün degende, a bu rametli o da Eskender ağam aqlıma bar, tek sadikten kelip alıp meni anamız keçindi dep. Aqlıma bar, şu mektebe başladıq qatnamaya. Soñ anamız, baba, apalarımız keçingen soñ, ağamız işlep, bizi baqardı, üçümizi. Mektebe toje pek qıyın edi. Kiyinmesi, netmesi, yazda daje yalınayaq bardıq. Bizden ne eki-üç kilometre mektebimiz, eki-üç kilometre bar edi, kimerde yürip kiterdik, kimerde yazda yalanayaq da ete bardıq, ete mektebe. Anda Ekinci adile degen tüşken adilemize beş klassaca oqudım. Cemaattan aqça toplap, yollardıq delegatsiya Moskvağa barıp kelsinler dep. O ne başlandı, degen kibi, Qırıma areket etmege, Qırıma qaytmaq içün. Bu uje 68 o yılları. Anda çoq mitingler olurdı. Yangiyül degen şeer bar edi, bize yaqın, Taşkent, Çirçik, ne, qatnap bütün nelere qatnardıq mitinge, ya bu Qırıma qaytmaq içün. Soñ anda teşkilât açılğan, OKND degen ne, men OKND azası edim, anda Özbekistanda işte. OKND azası edim. Er bir ne toplaşuvda qatnardıq, toplaşırdıq, laf ete, abune etmeye vermediler, biz mezarlıqlara vardıq da, mezarlıqlara barıp anda keçirdik. Anda da bizi çoq netirler, hal olmadılar. Episi bir niyetimiz bar edi, balalara da aytır, bizim Vetanımız bar, Vetanımızğa ketmege tırışacamız. Dep, öyle niyetnen yaşardık. Kelgende samolöttan tüşkende uje bilerdim, avası, nesi, ana, bizim Vetanımız dep, netirdik de, sevinirdik, ana, biz Vetanımızğa keldik dep. Soñ qaç kere kelip kiterik, Hazaykada kelip kelirdik, balalarnen a bu oğlumlarnen kelip kiterdik degen kibi, oğlumnen kelip kiterdik. Ne olsa bile pek nemiz bar edi. Vetanımıza qaytmağa. Soñ biz 94-nci yılı eki oğlumı, Asannen Akim'i yolladıq mında. Olar mında, znaçit, yavaş-yavaş işte netip başladılar qurmağa. A bu oğlum qazalandı 98-nci yılı on ekinci aprelde mında aqşam üstü dostuna baracaq edi. Ana, Ketken yoluna ora bir perekröstka bar edi, maşina urıp keçindi. Biz, İfaq oğlum, hazaykam i anda edik da, Özbekistanda edik. O Alla bir kimse köstermesin, öyle neler. Ana öyle de keçindi. Oy, o poka anda-mında netince. Kelince çerez Moskvadan, Krasnodardan zornen yetip keldim, hot özüm kördim oğlumı keçingenini, yatqan yerini kördim. Hazaykam eñ inanmazdı da. Alla cemaatımıza birlik olıp, cemaatımız sağ-selâmet olıp, bu Vetanımızda çoq yıllar yaşamağa qısmet etsin, dünyamızda tınçlıq olsun, er vaqıt Cemaatımız birlik olıp, qayda birlik, anda tirlik degen kibik, cemaatımız bile yoq olmasın, bu Vetanımızda tınçlıq olıp, çoq yıllar yaşamağa qısmet etsin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin, amin, bi rahmetike er-rahmanir-rahim. Allah qabul etsin oquğan ayetlerni.